กราบนมัสการ ความรักต่อพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงช่วยให้พ้นข้าพเจ้า รักพระเยโฮวาห์ เพราะพระองค์ทรงสดับเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเงี่ยพระกรรณสดับข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะทูลพระองค์ตราบที่ข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่ สดุดีบทที่ 116 ข้อที่ 1 ถึง 2 ผู้รอคอยค่ะ ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่ง อยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไปถึงเส้นชัย ร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ จะได้อิ่มหนำ ผู้ใดมีแผลเจ็บช้ำจะได้หายดี ผู้ใดที่ไร้จุดหมายจะพบความหวัง จะพบความหวัง ผู้ใดที่เคยพลาดพลั้งได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความช่วยเหลือ เป็นความช่วยเหลือในยามต้องการ นำไปข้างหน้า นำไปข้างหน้าในวันที่หมดหนทาง พระองค์เสริมกำลังขึ้นใหม่ ความอ่อนล้ากลายเป็นเรี่ยวแรง องค์พระวิญญาณเป็นความแข็งแกร่ง อยู่ภายในจิตใจ ผู้ที่เฝ้ารอคอยพระเจ้า เขาจะบินดังนกอินทรี แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไปถึงเส้นชัย แม้ว่าจะล้มลงกี่ครั้งก็ยังจะวิ่งไปถึงเส้นชัย พระยาห์เวห์ทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ สดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึง 3 ค่ะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ ด้วยกันนะคะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำเราก้าวไป พระเจ้านำก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตราย เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าบนสวรรค์สูงสุด และขอให้คนที่ทำให้พระเจ้าพอใจ ได้รับสันติสุขในโลกนี้ ลูกาบทที่ 2 ข้อ 14 ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ shiˍ mvuh sheˍ, leh hk'e tcuh ve haꞈ luˬ nyi ve, Jawˇmawˇ hk'aw jawˇmawˇ yoˬ. Awˬ meh uiˍ ve, leh hk'e tcuh ve haꞈ luˬ nyi ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ hk'aw jawˇmawˇ leh Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ, daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ hk'aw jawˇmawˇ yoˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha. Yaꞈ hpu awˬ ha hpu, nawˬ htaꞈ k'oˆ ve awˬ bon ngaˬ g'a shehˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'aw shehˍ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'aw cawˬ ve nawˬ shiˍ mvuh sheˍ, daꞈ kehˬ jaˇ ve haꞈ luˬ nyi ve, Jawˇmawˇ hk'aw jawˇmawˇ yoˬ. Awˬ meh uiˍ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve haꞈ luˬ nyi ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ hk'aw jawˇmawˇ leh Yeˍsuˆ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ mvuh sheˍ, nawˬ htaꞈ haꞈ htaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ htaˇ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ shiˍ mvuh sheˍ, nawˬ htaꞈ haꞈ htaˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ htaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve haꞈ luˬ nyi ve, Jawˇmawˇ hk'aw jawˇmawˇ yoˬ. Awˬ meh uiˍ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve haꞈ luˬ nyi ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Jawˇmawˇ hk'aw jawˇmawˇ leh Yeˍsuˆ. ความเชื่อได้แสดงออกโดยบุคคลแห่งความเชื่อ บัดนี้ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นหลักฐานมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่เห็นนั้นมีจริง ฮีบรู บทที่ 11 ข้อที่ 1 Awˬ มีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อร่วมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดช เธอได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหาย พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู ทั้งหมดอีกรอบ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง จงมีความเชื่อ จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจของเราเข้าพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้ เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อร่วมใจ รวมกันใช้ฤทธิ์เดช เธอได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหาย พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู ดูคนนั้นที่เขาหาย พระเยซูทรงรักษา ตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู มาร่วมใจเชื่อในพระเยซู ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอมอบเวลาถัดไปให้กับผู้นำรายการค่ะ โอเจอ Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ taˍ sheˍ htaˇ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. วัสดีครับ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ ngaˬ hui teˇ geh yawˇ bon htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ chiˇ mvuh pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ shiˍ laˇ tuˬ ve teˇ nyi law cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ law laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˇ naˍ riˍ htaˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ ca tehꞈ yawˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ a shu leh taˇ ve law k'o, yawˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ laˬ tuˬ ve htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e pa taw, shawˉ teˇ shiˉ, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ htaˇ k'o bon taˍ lawˬ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui ciˇ caˬ awˬ shaˍ laꞈ lonˉ Yawˬ laˆ yawˇ maˇ g'a chehˇ cawˇ le. Chi pa taw, yawˇ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ sheˍ. Yawˇ chi teˇ shiˉ law k'o, hui paw hawˇ lo bon maˍ leh, pawehˇ caˍ ca caˍ piˇ ve le. Shu htu laˇ maw ve pa taw, yawˇ g'a k'ai cawˇ ve pa taw, yawˇ pon dawˇ nawˇ ve k'o bon lawˬ piˇ sheˍ le. Awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui chi teˇ hkui yaꞈ nyi a taˍ leh, shawˉ teˇ shiˉ hk'a gaˬ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ ti nyi a shaˉ paˍ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw, bon lawˬ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, a shu leh nyi ma pfuhˇ leh te gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui ciˇ caˬ shaˍ laꞈ geh awˬ ใบสมัคร ca la sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Sunday school yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve. teˇ hkui taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ k'a muiˬ neˬ naˍ baꞈ 199 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. Roˉmaꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 17. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ hk'oˆ yonˍ maˇ la tuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ-a. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A suhˆ teˇ shiˉ chi ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ luˬ ve sheˆ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve htaꞈ ponˬ taˉ leh, yaꞈ nyi awˬ te chi teˇ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la hpoˆ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A lawˉ peuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ve yaˇ yuˬ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ suh baˬ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ve awˬ chawˇ awˬ paˆ chaw mawˇ chaw kehˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ la ve pa taw, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui hk'aw lo jehˇ leh g'aˇ jehˇ chehˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve pa taw leh, naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a tcuh chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le geh kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai leh yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hk'aw lo nawˬ ve bon nyi shinˉ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ gaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ pon bon lawˬ ve shinˉ nyi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ peuˬ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ teˇ g'aˇ le geh chehˇ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh gaˬ la ve bon lawˬ la chehˇ ve awˬ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ hk'aw teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ leh bon lawˬ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ laˬ taˍ peuˬ ve, laˬ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ shaꞈ lonˉ kaꞈ teˇ kaˬ lo k'ai leh, Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ piˇ leh, bon hkawˇ ca maˍ tuˬ awˬ pon k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ k'ai ve laˬ ve ha k'o yaꞈ k'aw a k'aˉ lo maˇ k'oˆ, yawˇ hk'a te hk'a dawˇ ve, hk'a te taˉ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ sheh k'ai piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ hpehꞈ laˬ ve 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ la peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ co e peuˬ teˇ co e te taˉ ve chaw mawˇ chaw kehˉ taˍ leh a shu yaꞈ nyi te chehˇ ve กรรมการ chi coˆ geh kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ ve pa taw, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ laˬ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. 7 hk'awꞈ paˇ 2025 hk'awꞈ, a lawˉ te ha pa hk'awꞈ ngaˬ hui jehˬ daꞈ taˉ ve hk'a shuˍ, ceuˇ caˬ chi teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui jehˬ daꞈ k'ai taˍ peuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le กรรมการ teˇ g'aˇ le paˍ htaˇ htaꞈ te, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le กรรมการ paˍ htaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ taˍ ve awˬ moˍ yaˇ heuˆ gaˇ ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ te k'ai g'a leh, ceuˇ caˬ awˬ chi aꞈ kehˉ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, choˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi htaiˇ chaw yaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve ngaˬ hui ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, nyi leh henˇ yuˬ tuˬ ceuˇ caˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ hk'awꞈ liꞈ na ve awˬ hk'awꞈ awˬ ha pa gaˬ la paˇ neˇ ve hk'a shuˍ, co caˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu liꞈ henˇ yaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi cuˇ yiˍ awˬ to uiˍ la ve hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ cawˬ maˇ la leh teˇ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon awˬ hoˉ awˬ naˬ laiˉ g'aˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Meuˇ hk'aw chehˇ ve pa taw, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ htaꞈ yehˇ ve pa taw ngaˬ hui uˍ baˬ tiꞈ hpehꞈ ve le. Kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. A lawˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o ngaˬ hui miˬ hpawˇ ve awˬ yaˇ paˍ ta la teˇ g'aˇ kaꞈ uˍ baˬ tiꞈ hpehꞈ taw la, yawˇ g'a naˬ k'ai gawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw yawˇ haꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ, nawˬ g'a dawˬ chehˇ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ k'awꞈ daꞈ la hpehꞈ tuˬ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui saˍ laꞈ biˇ le awˬ yaˇ paˍ le teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˇ pa taw uˍ baˬ tiꞈ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ ve yaˇ miˇ nawˉ dui teˇ g'aˇ kaꞈ มอเตอร์ไซค์ uˍ baˬ tiꞈ htaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn g'a kaˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, yaˇ nehˬ yaˇ nu hpehꞈ pa taw nyi ma vaiˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ htaˇ dawˇ haˍ kawˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ hpfuhˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ laˬ tuˬ ve shiˉ peuˬ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a jehˬ daꞈ tuˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Htaiˇ liˇ oˉ hk'aw oˉ awˬ hoˉ awˬ naˬ te chi k'ai chehˇ ve กรรมการ teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ, hkeꞈ hk'aw awˬ hoˉ maˬ te k'ai ve กรรมการ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, laˬ taˍ ve awˬ ta g'a jehˬ daꞈ tuˬ ve ceuˇ caˬ hk'aw laˬ taˍ ve awˬ ta teˇ g'aˇ le kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ pawˆ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ha daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ Htaiˇ liˇ hk'aꞈ k'awꞈ sheh k'ai g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˬ ve cawˬ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ hkawehˉ ve nyi ma maˇ cawˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ chi aꞈ kehˉ uiˍ ve kanˉ htaꞈ teˇ geh laꞈ sha caˉ daꞈ tuˬ, laꞈ sha caˉ daꞈ taˍ leh te k'ai g'a tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ caˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ caˉ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ neˇ la awˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ nawˬ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh ngaˬ hui yawˇ geh chehˇ piˇ leh hk'a dehꞈ sheh k'ai ve hk'aw lo ngaˬ hui na paˍ na ma teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ gu taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te k'ai g'a puiˉ htoꞈ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, maˇ k'oˆ awˬ pa miˬ hpehꞈ chehˇ maˇ k'oˆ shu shaꞈ dawˇ haˍ peuˬ taˆ ve maꞈ hpehꞈ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ shaˆ mvuhˇ yeˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ shaˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh maˇ g'a gaˬ la tuˬ kaꞈ, nawˬ a loˍ cawˇ ve k'o nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve maˇ biˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ mawˬ lawˬ shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh lawˬ hkawˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Bon lawˬ hkawˉ na sheˍ, bon lawˬ hkawˉ na sheˍ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ a ciˉ naꞈ laˇ sheˍ. A menˬ. Yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ shawˍ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ hpu taˇ shawˍ laˇ tuˬ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ shaw chehˇ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kuiˬ daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la leh, nawˬ ve bon yehˬ awˬ hawˉ lo teˇ geh laˬ leh, nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a taˇ taˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a te caˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ ve hpu taˇ geh teˇ geh ngaˬ hui taˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ to leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ hpu taˇ geh teˇ geh chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 203. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4, ka naˆ ehˉ 3 te leh 4 hk'a gaˬ yoˬ le. Teˇ nyi htaˇ, Kaˍiˉnaˆ lehˬ yawˇ muiˬ leh g'a taˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ tuˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Aˍbeˍlaˆ htawˇ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ paw la ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh yuˬ laˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laꞈ neˇ la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ ba uˉ meˬ liꞈ henˇ leh k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ cawˬ le, น้องบาส k'oˆ le. Ba a ciˉ tuˬ k'oˆ laˇ sheˍ, ngaˬ hui laꞈ sheh htaˇ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ sheˍ le. Yawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ henˇ chehˇ ve le. Hk'e te chi teˇ hkui yawˇ cawˇ yehˬ hpehˇ leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la kaꞈ, cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ awˬ moˍ hk'aw lo loꞈ la leh liꞈ hkawˇ sheh k'ai awˬ vuiˬ g'a yoˬ. Chi teˇ maˬ cawˬ henˇ shiˍ tuˬ daꞈ jaˇ ve teˇ maˬ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ ba mvuhˇmiˬ chehˇ ve cawˬ maˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, cuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a ga yuˬ tuˬ ve chi kaꞈ a yehˇ uiˍ ve le. Caˉ leh yawˇ chi 15 nyi k'o k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ. Hk'e te hk'awꞈ ha pa htaˇ k'o yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'ai tuˬ ve le. 23 ha pa k'awꞈ ceh chehˇ tuˬ hk'e yawˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ tuˬ, bon lawˬ htaˇ yawˇ kaꞈ bon g'a lawˬ piˇ le. สวัสดีปีใหม่ k'oˆ le, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ sha cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ le. Chi hk'e k'oˆ ce awˬ maˇ leh sheˍ le le. 26 nyi gaˬ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, shawˉ teˇ shiˉ k'o, hehˆ paˍ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve le. K'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ ha pa hk'aw บรรยากาศ hk'aw chehˇ a sheˍ naˇ le. K'o ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh jaˇ yoˬ. Chi hk'awꞈ suhˉ ve chi teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ cuˇ caˬ saˍ laꞈ ve aˉ yanˇ hk'aw hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ hk'aw g'a haꞈ yuˬ naˇ le. Hk'e te cuˇ caˬ yaˇ maˇ k'oˆ, htawꞈ caˇ leh maˇ geh bon ca lawˬ la ve chaw maˇ k'oˆ leh, ngaˬ dawˇ ve chi ve online hk'aw bon hkawˇ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui yehˬ ka awˬ hk'aw lo laꞈ shawˍ yuˬ peꞈ laˇ ve le. Ngaˬ hui ceh teˇ mehˆ cuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ lonˉ awˬ yaꞈ laˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hui laꞈ shawˍ teˇ g'uiˬ yuˬ piˇ laˇ ve, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ca dawˇ nyi cawˬ, ngaˬ huiˉ maˬ cawˬ, nawˬ hui aꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ g'a tuˬ cawˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a, hk'a cawˇ haˍ le. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha leh, 2025 hk'awꞈ nawˬ hui dawˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'aw cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le, laꞈ shawˍ yuˬ piˇ daꞈ le. Saˍ leuˉ leh hehˆ paˍ k'o hpu teˇ g'uiˬ shi teˇ g'uiˬ, shi caˆ teˇ g'uiˬ vuiˬ leh piˇ daꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to htawˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ ve cawˬ taˍ ve hpu shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawˍ te leh hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo pehˬ laˇ piˇ laˇ ve naˉ le le. Chi teˇ ha pa cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ ha pa leh, 2025 hk'awꞈ hpehꞈ ve awˬ ha pa k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ awˇ leuˆ yuˬ leh ngaˬ hui aꞈ henˇ shiˍ tcuh gaˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˇ cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ te leh, liꞈ hkawˇ sheh k'ai paˍ maˇ k'oˆ, awˬ hoˉ awˬ naˬ te paˍ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ leh, awˬ lawn chi teˇ lawn hk'a geh henˇ shiˍ k'ai gaˇ. Awˬ lawn k'o chi ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ k'o teˇ yanˇ le le awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui henˇ shiˍ hpehꞈ ve le. Chi Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui g'a kaˇ jaˇ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ ngaˬ dawˇ g'aw nawˬ hui awˬ lawn hk'a cawˇ shiˍ-a yoˬ. Chi ve awˬ lawn chi awˬ viˉ paˍ leh awˬ nyi paˍ nyiˇ g'aˇ leh Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ G'uiˬsha geh laˬ leh ca tuˉ taˇ la ve, ngaˬ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ la k'o, G'uiˬsha geh laˬ leh bon ca lawˬ la ve k'oˆ ve ngaˬ hui hk'e te chehˇ ve chi hk'e le hk'e le te chehˇ ve k'oˆ maˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui te ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ-a ve le. G'uiˬsha caˉ leh k'awꞈ k'oˆ chaw, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ-a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ kaˍ nu ve Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi laˇ k'o, G'uiˬsha Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui ve Laˇhuˍ ve Liꞈ hpu chaw, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ ceh tiˉ k'oˆ-a law le. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ kaˍ nu ve htaiˇ ve mawˇ kaˇ laˇ ve ca nyi law k'o, Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve taˇ tuˬ nyiˇ yanˍ mehˍ le. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, te paˍ te ma leh yawˇ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ k'o, chi hk'e te yuˬ tawˆ k'o, ca cawˇ la ve, G'uiˬsha lehˬ Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi ve chaw G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui henˇ shiˍ hpehꞈ ve le. Te paˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma g'a cawˇ ve, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma g'a cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui te tawˆ la ve ceh tiˉ a yehˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te paˍ te ma G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ maˇ cawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yehˇ maˇ te ve leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, nawˬ nyi ma maˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te tawˆ la ve awˬ ceuˬ cawˇ k'o, maˇ cawˇ ve shawˍ ve mehˍ le. Leh ve keu laˇ k'o, nyiˇ yanˍ nyiˇ yanˍ g'a cawˇ ve, oˇ hk'e htaˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Na nyi hk'aw k'awꞈ tawˆ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw te leh G'uiˬsha chi Aˍbeˍlaˆ leh yawˇ ve taˇ tuˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve le. Chi ngaˬ hui na nyi hk'aw le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aw ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ maˇ g'a le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw ca nyi k'o, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aˇ cawˬ, Liꞈ hpu awˬ kaˍ nu ve awˬ taw g'a nyi leh tcuhˉ kuiˬ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ k'oˆ ma. Chi ve chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu maˍ paˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu shiˍ a leh bon maˍ paˍ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aˇ hk'aw maˇ chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve cawˬ maˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shiˍ g'a tuˬ chaw Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 4 hk'aw g'a nyi ve, k'oˆ ve, Aˍbeˍlaˆ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Kaˍiˉnaˆ ve taˇ tuˬ aꞈ kehˉ daꞈ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve pa taw, yawˇ ve cawˬ ve chaw, cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Aˍbeˍlaˆ suh peuˬ htawˇ, yonˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ tawˇ yaw chehˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha Kaˍiˉnaˆ, Aˍbeˍlaˆ ve taˇ tuˬ leh yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve le k'o, yonˍ ve, yonˍ ve. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui yonˍ ve chi teˇ maˬ henˇ shiˍ tcuh gaˇ le. Yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ tehꞈ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o faith yaˇ ve le, Htaiˇ ve k'o ความเชื่อ. Yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ chi ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ na g'a pa taw leh, ngaˬ hui te tawˆ la ve ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve maˇ htiˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ chehˇ k'oˆ ve, yonˍ ve chi G'uiˬsha htaꞈ k'aꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ k'aꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpiˆ hpiˆ tehˇ tehˆ g'a te tawˆ la ve k'oˆ ma. Chi ve shehˆ ceuˬ shehˆ yanˍ maˇ cawˬ maˇ biˇ k'o, yonˍ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chi ve shehˆ yanˍ g'a cawˬ ve, chi htaꞈ pa taw yonˍ ve k'oˆ chi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui sheˇ henˇ shiˍ tcuh gaˇ le. Kaˇlaˇ hkawˇ ve Htaiˇ hkawˇ k'o yonˍ ve chi คำนาม k'oˆ le, noun. กริยา maˇ heˆ, verb maˇ heˆ. Yonˍ ve chi กริยา k'o verb k'o, Kaˇlaˇ k'o believe yehˇ ve, Htaiˇ k'o เชื่อ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ chi ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ leh yonˍ ceh tiˉ tehꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chi teˇ maˬ chi คำนาม k'oˆ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ chi chi awˬ te htaꞈ kuˬ ve maˇ k'oˆ le, ceˇ maiˍ, ceˇ haiˇ, chi k'oˆ ve mehˆ k'aꞈ mawˇ jehˬ, iˉ kaˆ, hpu, piˉ htawˆ, chi k'oˆ ve, chi tawˇ hkawˇ chi hk'e le leh, awˬ te htaꞈ kuˬ k'o ceˇ maiˍ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui na g'a cawˬ, ceˇ maiˍ chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ na teˇ taw cawˬ taˍ ve miˬguiˬ teˇ piˆ Ceˇ maiˍ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui suhˍ na g'a-oˬ naˉ, Joˬ ve kaꞈ tawˇ hkawˇ chi hk'e le k'oˆ maˬ. Chi htaꞈ pa taw, Joˬ ve k'oˆ chi a, teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hk'aw g'aˇ va ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na hk'aw awˬ ceuˬ hk'aw g'aˇ va ve leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw k'oˆ a chi, Joˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le, Joˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, Joˬ ve chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve leh, mvuhˇ naw ma miˬguiˬ te hpanˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, oˇ hk'e ceh ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, oˇ hk'e ceh ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ co co taiˍ taiˍ htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ cawˬ Joˬ ve k'oˆ k'oˆ maˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ ve, ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha chi yawˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve, yawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ leh teˇ ceuˬ le le yawˇ hpanˍ ve, oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve, oˇ hk'e ceh tiˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ gu teh taˍ laˇ peuˬ ve, chi ve chi Joˬ ve k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chi awˬ ceuˬ chi hk'aw g'aˇ va tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ va ceh tiˉ loˍ ve, ngaˬ hui te maˇ g'a mehˍ. Chi tcuhˉ kuiˬ chi teˇ maˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve le. Hk'e nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw, Joˬ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˬ g'a g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va g'a tuˬ le? G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, G'uiˬsha hteˇ cawˇ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, awˬ hoꞈ awˬ han chi teˇ g'uiˬ ngaˬ hui g'a shiˍ leh g'a na g'a tuˬ loˍ k'oˆ ma. Ngaˬ hui shaˍ shiˍ k'o shaˍ na g'a k'o, shaˍ g'aˇ va g'a ve, shaˍ g'aˇ va k'o, Joˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˉ, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ kaꞈ g'a na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha chaw yawˇ kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˬ ve, yawˇ a ma te ve, yawˇ ngaˬ hui a miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a awˬ pon aˬ htoꞈ ma chehˇ tcuh laˇ ve, dawˇ law kuiˬ kaꞈ g'a shiˍ ve leh G'uiˬsha ve a loˍ chi ve teˇ g'uiˬ shiˍ laˇ k'o, na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ Joˬ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ va ve chi awˬ shaˍ cawˬ shaˍ maˇ la k'oˆ ma. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Joˬ ve tcuhˉ kuiˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve leh, yawˇ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve le. Chi chaw ngaˬ hui te g'a laˇ? Ngaˬ hui te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui awˬ tan te laˇ ve, ngaˬ hui chaw g'aˇ va ve ceh hpehꞈ ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui awˬ ha chi teˇ maˬ kaˇ hk'awꞈ nawˉ nehˉ te ve mawˬ tuˬ loˍ le. Awˬ ha chi teˇ maˬ chi awˬ tcuhˉ kuiˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ Meˍsiˉyaꞈ G'uiˬsha Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'oˆ gaˇ ve chi, chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aˇ va k'oˆ ma. Joˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ tcuhˉ kuiˬ leh, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a g'aˇ va ve, hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ va g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ joˬ g'a tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui g'a na g'a g'a shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ hk'a te ve ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ loˍ ve, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ htaꞈ kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ g'uiˬ na g'a laˇ k'o, ngaˬ hui shaˍ g'aˇ va g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'aˇ va, G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va laˇ k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ hk'aw chehˇ chehˇ mehˍ hawˬ chehˇ ve. Chi lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ a ma leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la gaˇ ve nyi ma leh hpiˇ hpiˇ tehˆ tehˆ g'a te tawˆ la ve, chi ve k'oˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha leh Yeˍsuˆ chaw chi nyiˇ yaꞈ chaw hpaˆ daꞈ maˇ hpehꞈ. Awˬ suhˍ caˆ hk'aw DNA k'oˆ ve leh chi ve chaw g'a cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ceh cawˬ leh Yeˍsuˆ maˇ cawˬ. Chi yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ mehˍ tcuhˉ kuiˬ. Ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui kaˇ jaw leh Yeˍhoˆvaꞈ awˬ moˍ k'o, G'uiˬsha hk'aw ceh tiˉ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw maˇ yonˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ yawˇ hui maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e chaw ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htaiˇ mvuhˇ miˬ จังหวัดเพชรบูรณ์ hk'aw teˇ moˍ cawˬ leh chi iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ pawˆ chi awˬ hiˉ awˬ hiˉ g'a tuˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui iˉ kaˆ tuˬ ve baˆtiˆsaˬ piˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hawˉ lo ceh tiˉ baˆtiˆsaˬ piˇ ve, G'uiˬsha maˇ, awˬ meh hk'aw maˇ piˇ, Awˬ ha hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ baˆtiˆ piˇ ve, chi awˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hawˬ laˇ? Maˇ hawˬ. Tcuhˉ kuiˬ hk'aw maˇ loꞈ e. Chi ve yoˬ ce, yonˍ ve k'oˆ teˇ htaˇ G'uiˬsha ve hk'aw g'aˇ va leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'aˇ va cawˬ, g'aˇ cawˬ k'oˆ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yaꞈ shawˉ naˆ Liꞈ hpu chi teˇ tawn, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn, Aˍbeˍlaˆ ve awˬ lawn cawˬ, yawˇ G'uiˬsha hk'aw yonˍ ve k'oˆ ce le. G'uiˬsha, Yeˍsuˆ, nyiˇ yanˇ hk'e te caˉ daꞈ ve yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te leh, Aˍbeˍlaˆ cawˬ yawˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ cawˬ, yawˬ ehˉ yuˬ leh g'a tuˉ taˇ tehꞈ shiˍ ve le. Ngaˬ hui g'a k'awꞈ nyi k'oꞈ e ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ laꞈ tcuh laˬ haˉ. Hk'aˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ ku tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ teˇ hkeh yuˬ leh teˇ pehˍ leh shaˍ guiˬ ku tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ. Chi ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ ve naˉ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon leh, Aˍbeˍlaˆ yawˇ yonˍ ve, yawˇ chi hk'e te tawˆ la ve, yawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ pa taw leh yawˇ te tawˆ la kaꞈ cawˇ ve leh, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 22 k'o, awˬ suhˍ seˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ k'o, Aˍbeˍlaˆ cawˬ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hk'aˇ gu ve yawˇ yonˍ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ awˬ tan htaiˍ hk'awꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yawˇ yonˍ leh yawˇ te tawˆ la ve, chi ve yoˬ. Liꞈ hpu Aˍbeˍlaˆ yonˍ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve le. Yawˇ g'aˇ va naˉ G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw g'aˇ va ve, Aˍbeˍlaˆ ceh tiˉ maˇ heˆ. Caˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi tawˍ ve Noˉaꞈ, Noˉaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Noˉaꞈ k'oˆ piˇ ve, miˬguiˬ chaw yaˇ chi chaꞈ chiˇ jaˇ leh G'uiˬsha te luˬ te shiˆ tuˬ pa taw, yawˇ htaꞈ piˇ ve, Nawˬ haw loꞈ k'oꞈ te. Oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'aˬ hk'e le, yawˇ haw loꞈ k'oꞈ te kuiˬ ve awˬ te chaw hk'aw hk'oˆ lo te k'oˆ ma, iˉ kaˆ htuꞈ lawꞈ lawꞈ kaꞈ chaw maˇ ca dawˇ jawˬ a. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ yawˇ g'aˇ va ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve k'oˆ naˉ, hk'e yawˇ te ve, haw loꞈ k'oꞈ kaꞈ te ha lehˬ bon hkawˇ kaꞈ maˍ ve, haw loꞈ k'oꞈ hk'aw tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a ma te ve le, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve. Chi ve chaw yawˇ Noˉaꞈ kaꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ g'aˇ va ve, yonˍ ve. Chi Aˍbeˍlaˆ leh Noˉaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ mawˬ ve k'oˆ ma, maˇ hpaˆ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a, g'a cawˬ ve. Noˉaꞈ ceh tiˉ ve Aˍbraˍhanˍ ve kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ tawˆ la ve, hk'aˬ kaꞈ teˇ te hk'aˬ kaꞈ k'ai tuˬ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ g'aˇ va awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ hk'a suh te ve leh, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ shuˍ ve yawˇ awˬ yaˇ paˍ kaꞈ tuˉ taˇ piˇ haˆ ve nyi ma cawˬ ve. Chi ve chaw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ cawˬ, Aˍbeˍlaˆ, Noˉaꞈ, Aˍbraˍhanˍ, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ puˍ awˬ pi chi, chi ve chaw mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ gaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ chaw yonˍ ve, yonˍ ve chi a htoꞈ ma le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui hpiˇ hpiˇ teˇ taˆ g'a te tawˆ la k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ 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 k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ chaw liˇ vaˇ liˇ cawˬ laˇ ngaˬ hui te tawˆ la ve, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ k'o, ngaˬ hui chaw mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e te ngaˬ hui te tawˆ la cawˇ cawˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ fuiˍ pehˍ maˇ g'a shiˍ leh, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo teˇ keu leh te chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw G'uiˬsha te piˇ tehꞈ awˇ chehˇ ve, yaw chehˇ ve, k'oˆ chehˇ ve cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve yonˍ ve teˇ maˬ yaꞈ shawˉ naꞈ ve Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hk'aw hk'a dehꞈ g'aꞈ nyi leh, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to ngaˬ hui a shu hk'aˬ hk'e te chehˇ ve ce, hk'aˬ hk'e g'a gu g'a pa cawˇ ce leh, ngaˬ hui a yehˉ uiˍ a meh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ tuˬ. Aˍbeˍlaˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ, 3800 hk'awꞈ, a leh laˬ 4000 hk'awꞈ yawˇ chehˇ taˍ ve le. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la peuˬ leh, yaꞈ nyi awˬ co-e cawˬ 2025 hk'awꞈ cuˇ caˍ Hkriꞈ yaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ Aˍbeˍlaˆ cawˬ yawˇ 3000 hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la shiˍ htaˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ tehꞈ Meˍsiˉyaꞈ Yaˇ hpu G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve, yawˇ cawˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ law taˍ leh mawˬ k'ai naˉ, nyi k'ai naˉ, yonˍ ve naˉ. Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ 2025 hk'awꞈ chehˇ ve shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ Aˍbeˍlaˆ hk'e le yonˍ ve g'a cawˬ k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve yonˍ ceh hk'aˬ hk'e te yonˍ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ taˉ ve yawˇ te-a ve kanˉ laꞈ k'a hk'oˆ ngaˬ hui awˬ tan hk'aˬ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aˇ va g'a yonˍ ve k'oˆ ma. Awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'oꞈ-e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui te g'a laˇ, ngaˬ hui te maˇ g'a, ngaˬ hui g'aˇ va ceh hpehꞈ ve, chi yonˍ ve k'oˆ ve, ponˬ taˉ ve ceh teˇ meh ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui yonˍ tuˬ, ngaˬ hui g'aˇ va tuˬ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a yonˍ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e te yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yaꞈ nyi chi kawˇ jaw, G'uiˬsha kawˇ jaw hk'oˆ mui taˍ ve leh, ngaˬ hui awˬ tan kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui geh awˬ chehˇ shiˍ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a tawˍ leh k'oˆ maˍ laˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve k'oˆ ma, g'a g'aˇ va ve. Chi hk'a ceh teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ g'a yonˍ ve k'oˆ ma, g'a g'aˇ va ve. G'uˇ suhˍ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, Awˬ pa G'uiˬsha geh k'awꞈ shiˍ k'oꞈ-e tuˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te-a ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a g'aˇ va ve leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kaꞈ, g'a yonˍ ve G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh uˉ k'oˍ shiˍ leh, yawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ yawˇ te chehˇ ve. Chi hk'e ceh teˇ meh ngaˬ hui chi hk'e te ve chaw, teˇ nyi k'o G'uiˬsha geh k'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te caˉ te leh, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aˇ va k'oˆ ma, g'a yonˍ k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yonˍ ve chaw ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ maˇ heˆ. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ te-a ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'aˇ va ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu yaꞈ htaˇ bon kuˬ hkawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai hk'a shuˍ shuˍ leh k'oˆ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˍ. Yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le? Yonˍ ve chi G'uiˬsha, yonˍ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Awˬ chi hk'aw, chi hk'aw g'aˇ va leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ laiˉ g'aˇ anˇ tuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, anˇ tuˬ te paˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ cawˬ, G'uiˬsha cawˬ anˇ tuˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ anˇ tuˬ te g'a ve, yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e maˇ gu na cawˬ, yawˇ a loˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ htaꞈ gu na tuˬ a loˍ cawˬ ve law k'o, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ kaꞈ chaw oˇ teˇ g'aˇ na-e la g'a ve k'oˆ ma. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Awˬ lawn k'o, gu na-e shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, bon lawˬ paˍ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ paˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ leh, awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ g'aꞈ te chehˇ cawˬ. Liꞈ hpu aꞈ hk'aˇ daꞈ naˉ, awˬ lawn k'o Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ. Liꞈ hpu ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbeˍlaˆ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ te ve tawˆ la ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve leh, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui awˬ tan htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ gu teh taˍ laˇ ve, yonˍ ve chi aˬ htoꞈ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hkuˇ hk'aˬ suh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ k'awꞈ k'oꞈ e hpehꞈ ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh teˇ nyi k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve teˇ nyi ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a shiˆ, co co taiˍ taiˍ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha geh hk'a geh g'a chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ceh te teˇ mehˆ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpeuꞈ maw tawˆ la g'a k'oˆ ma. Aˍbeˍlaˆ hk'e le, Aˍbeˍlaˆ te ve tuˉ taˇ ve yaꞈ nyi teˇ co e htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ lawn chi g'a shiˍ chehˇ ve. Noˉaꞈ, Aˍbraˍhanˍ, hk'e ngaˬ hui caˇ laˇ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ cawˬ yonˍ ve teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ htaꞈ teˇ caˉ htaꞈ teˇ caˉ g'a shiˍ tcuh k'oˆ ma chi ve, chi G'uiˬsha ve a loˍ le. Caˉ leh 2025 hk'awꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, ngaˬ hui gu teh taˍ ve kanˉ hk'a teˇ kanˉ hk'a le le, yonˍ ve teˇ maˬ cawˬ la piˇ. G'uiˬsha hk'aw g'aˇ va ve teˇ maˬ biˇ la piˇ. Chi hk'e te laˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ le. Ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ kanˉ hk'a gu laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo nawˬ geh k'awꞈ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ teh taˉ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ hk'aw lo paw la leh, ngaˬ hui laꞈ ka hk'oˆ lo k'awꞈ hk'aˬ suh leh ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ te taˍ laˇ peuˬ-oˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui geh teˇ nyi le le yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo sheh k'ai chehˇ nawˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Leh teˇ nyi tiˍ taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ ve nawˬ k'awꞈ k'awꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh yoˬ. Caˉ leh yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh nawˬ awˬ hk'aw lo yonˍ g'a tuˬ, g'aˇ va g'a tuˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui te ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ k'a meuˇ liꞈ teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh taˉ tuˬ ve, hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 204.